Puta madre, mein amigo ist einfach im Kopf kaputt, wisst ihr? Ist das Ihr so müsst eine, da schnell schauen. Mein Amici ist komplett kaputt im Kopf. Alles gut, kein Problem, kann man alles reparieren. Im Kopf nicht mehr, no. Salut. Hey amici, was ist los hier? ¿Qué pasa, hermano? Alles gut bei Ihnen? Ah, ein bisschen Kopf spazieren. Bisschen Kopf spazieren, ah, diese Menschen hier unten mich bedrohen, ah. Ma vaffanculo, va. Ah, mamma, da chi è morto. Ma chi t'è stramorto? Vai a fanculo sto pezzo di merda. Dai, vai, vai, vai fuori di qua. Vai fuori di qua, sto pezzo di merda. Jungs, die Zuchus Ah, sind voll liebt die am Torchen Größe und jetzt. ich will reden, irgendwas. Ciuccia, ciuccia, coglione, ciuccia. Ciuccia, coglione. Aber wie gesagt, das ist mein Homie, er ist ein bisschen crazy im Kopf. Mein Amici. Culo come, ehi. Ist das mein Homie? Safe, ja. Das ist mi hermano, gib ihm, hermano. Genau so zeigt man der Stadt, wer man ist. Zeig dieser Stadt, wer du bist, mi hermano. Gib ihm eine Faust. Gib ihm eine Faust. Gib ihm eine Faust, mi hermano. Du musst ihn schlagen, schlagen. Kollege am Ehi, Mi hermano. Puta madre, ¿qué pasa, puta Ey, madre? que pasa? Red nicht so mit mir, du Spaß, du weißt genau, Mann. Ey, redest du mit mir? Ey, Hallo. Ist das der Neue? Das ist der Neue, Mann. Neue, sofort Platte, Plato, Plomo in den Laden holen, aber sofort, du hast 10 Sekunden Zeit. 1, 2, 3, 4. Puta madre. Oh, hermano. Sí, Tranquillo, dai. Willst du auch mitmachen? Wer bist du? Komm, du hast auch 10 Sekunden Zeit in den Laden. Oh, Plato, hermano. Plomo. Verpiss dich, Glatzkopf, Alter. Wer hat dich eigentlich geholt, Harayo? Digga, ich hab deinen Kollegen gerettet. Wer ist mein Kollege, Alter? Der eine von deiner Familie ist gestorben und ich hab Oh, das ist hier gut. zusammengeschlagen. Aber du musst die Beste haben, sonst du kannst nicht mit uns chillen. Entweder oder Plato, Plomo, mi Los, hermano. los, los, hermano, los, los, hole. Hermano, dieser Mann ist ein guter Mann. Du Ich musst bin ein nur, guter Mann. du musst nur ein bisschen mit ihm Kontakt haben, dieser Mann wirklich, muah, so da bene. Du bekommst eine Chance. Du musst dich dem Patron vorstellen, wenn Patron da ist. Wo ist Patron? Ja, bitte. Mi Patron, bist du da? Hallo, Herr Patron.